Goodemorjes. Mie haft daut aul väl Moot un Freid jebrocht derch dit Reema Buak gonen. Sent vondoag bie Kapitel 11. Wan jie Bibel met han, dan well ekj opp no Kapitel 11 un woa wie von doa wieda gonen. Freit noch wäm daut, es daut derch een Buak gonen von väaren bat hinjen, soo daut wie bät von aules kjrieen, daut wie nich kjennen utläsen, krakjt waut ons jankat, fa un dit un soo, nich? Wan de waut de Dinja sent, waut eena jlikjen deit, veleicht kjikj wie soo no de Entrikjunk, waut doa komen woat, ooda de Rapture un soo, wie woaren aules studieren, bloos no dit een Thema han. Un wan wie een Buak derchgonen von väaren bat hinjen, dan kjenn wie jlikj soo rajcht to Sied stoppen, wan doa waut Dinja bie sent, waut wie veleicht nich soo kloa bejriepen kjennen, ooda see denkjen, weet nich, woo wie dit woaren haundlen. Un doa, wan wie derch daut Buak gonen von väaren bat hinjen, kjenn wie daut nich to Sied stoppen, dan mott wie daut derchgonen, nich? Soo, mie brinjt daut eene Freid, dit to doonen. Ekj hop, junt es daut uk een Säajen. De Titel, soo aus ekj aul säd, deed, derch Jnod un Gloowen woa wie nenjeproppt. Wäa es bekaunt met daut Wuat nenjeproppt? Ah, daut es Auntwuat. Fa mie wia daut een nieet Wuat. Ekj must mie een bät lieren, waut daut meenen deed. Un ekj woa een kjlien bät lota noch een bät dolla äwagonen fa dee, waut doa veleicht nich soo bekaunt met sent. Oba wie woaren Gott sien Wuat nengonen, ieescht noch eemol toop bäden. Voda Gott, wie freien ons, daut du en onse Medd best. Wiels wie weeten, daut du hast daut en dien Wuat vesproaken, wua twee ooda dree toopkomen en dienen Nomen, doa best du. Soo, wie freien ons doatoo, Herr, wie freien ons, du woascht derch dienen Heiljen Jeist vondoag zemorjes ons hia säajnen met dien Wuat. Woascht du onse Hoaten un onse Uagen opdoonen, waut du jiedrem eenen von ons waut haben, waut wie sellen lieren hia vondoag. Wie danken die fa dien Wuat un wie freien ons doatoo, waut du ons to lieren hast. Derch Jesus sienen Nomen. Amen. Kapitel 11, Varsch 1, wua wie aunfangen. Sajcht, ekj saj dan, Gott haft sien Volkj nich vestat, haft hee? Oba niemols. Wiels ekj sie uk een Israelit, een Staum von Abraham, von Benjamin sien Staum. Gott haft sien Volkj nich vestat, daut hee sikj verhäa jewält haud. Ooda weet jie nich, waut de Schreft sajcht von Elia, waut de Schreft von Elia sajcht, woo de Herr ver Gott kjeem, jäajen Israel to räden? Woo dee ver Gott kjeem, jäajen Israel to räden. Dit es waut hee sajen deed. Jesaja säd to Gott: Herr, dee haben diene Profeeten doot jemoakt un diene Altoaren doljeräten, un ekj sie auleen äwajebläwen, un see stonen mie uk nom Läwen. Oba waut wia Gott siene Auntwuat? Dit es waut Gott trigj sajen deed to Elia. Säd: Ekj hab fa mie selfst 7000 Maun jehoolen, dee äare Kjneeen nich ver Baal jeboagen haben. Baal, daut wia een Aufgott to dee Tiet. Jrod soo haft sikj daut uk nu romjenomen, daut derch Gott siene Jnod woll eenje äwajebläwen sent. Oba wan daut ut Jnod es, dan es daut nich mea derch Woakjen vedeent. Sest wia Jnod nich mea Jnod. Woo es daut dan nu? Daut, wua no Israel sieekjt, haben see nich jekjräajen, buta de Utjewälde. Dee haben daut jekjräajen, un de äwaje worden vehoat. Buta de Utjewälde, dee haben daut jekjräajen un de aundre worden vehoat. Jrod soo aus jeschräwen steit. Wäm freit daut noch, wan jie daut hieren ooda läsen, wan wäa sajen daut, dit steit jeschräwen? Mie freit daut, wan, aus wie oppwaussen, dan hia daut foaken nich. Nä, soo mott et nich, wan daut steit jeschräwen. Okay, waut steit jeschräwen? Un dan wist ekj nich, waut doa jeschräwen stunt, oba dit stunt en de Wist jeschräwen. Dit mott nich, ooda jant mott nich, ooda dit mott, ooda daut mott. Soo, mie freit daut, wan de Schreft selfst sajcht, daut dit steit jeschräwen. Wua steit et dan jeschräwen? Dan mott wie werkjlich weeten, wua et jeschräwen steit, nich? Wiels Paulus, dee sajcht ons dit hia, oba hee haft daut ut Jesaja 29, Varsch 10 jenomen, sajcht: Gott jeft am eenen bedoodenden Jeist, Uagen, dee nich seenen, un Uaren, dee nich hieren, un soo es daut vondoag dän Dach noch. Daut es waut jeschräwen steit, daut haud Jesaja aul jesajcht. Nu, Paulus deed daut bloos noch nu sajen. Dan wieda sajcht hee, un David säd, un dit haft hee ut Psalm 69, Varsch 22 un 23 jenomen, sajcht, un David säd: Lot äa Desch fa am eene Schlenj un een Faul woaren, daut see faulen un bestroft un jestroft woaren. Lot an daut ver de Uagen diesta woaren, daut see nich seenen kjennen, un bie an dän Räajen opp emma. Bat soo wiet. Wie woaren een kjlien bät äwagonen, waut wie hia jeläst haben. Daut sent mearere Varschen. Oba hee sajcht, haft Gott daut Volkj Israel dan vestat? Haft hee daut vesat, haft hee daut to Sied jeschowen, wiels nu wie aus Volkj kjennen deelnämen doaraun? Haft hee dan Israel to Sied jesat? Wan Israel wia sien utjewäldet Volkj, haft hee dan an em Stich jesat? Hee sajcht: Niemols. Hee woat de Israeliten noch aula trigjhoolen no sikj selfst. Wie sent nich Israeliten. Ekj weet nich, waut mol wäa sikj jedocht haft, daut ekj oppwoss, daut kjeena haft mie daut dän Wajch jelieet, oba ekj docht dan, soo, wan enne Schreft läsen deeden, oh, dit woat dan von mie räden, wäajen dit sent dan Israeliten un wie sent uk soone, waut dan gottesferchtich sent. Oba wie sent nich Israeliten, oba hee sajcht, hee woat Israel noch trigjtrakjen no sikj selfst. Wie sent von de Velkja, waut hee hia räden deed. Un nu krakjt soo aus hee säd, daut krakjt soo aus to Elia siene Tiet. Hee docht soo, nu hauden see aul de Profeeten doot jemoakt, hauden aul soo väl Rach jeewen doabennen, un nu säd hee, nu wellen see mie noch doot moaken, hee well utkjleiwen. Un sajcht hee to Gott, han dee aul doot jemoakt, bloos ekj sie hia noch. Felt junt noch mol een bät, daut wan jie gaunz auleen stonen, un daut kjeena rom junt, veleicht es et enne Famielje, ooda Frind, ooda Oabeit, ooda soo wieda. Eenjemol felt eena sikj, sajcht see, em Gloowen sto ekj hia gaunz auleen. Daut es met waut Elia hia sajen deed. Ekj sie gaunz auleen, de eensje, waut äwajebläwen es. Un opp eemol wajcht eena sikj to vetalen, fangt aun, doa sent werkjlich noch mea. Bloos han veleicht aula een bät Menschenforcht, woaren ons nich von to räden, un dan feelen wie ons aula veleicht een bät eensom. Un aus Gott säd to am, daut es goanich soo. Du best goanich auleen, sent 7000 Mana, waut sikj noch nich jeboagen han fa disen Aufgott. Un dit jeft ons hia een bät aus een Bilt, wäajen foaken kjikj wie veleicht no Israel, soo aus, daut sent aules Juden un dee doonen aula een Dinkj, dee jleewen aun Gott, jo, oba dee jleewen nich aun Jesus, soo dee sent dan veloaren. Oba hee sajcht, dee sent nich aula veloaren. Doa es noch een Poat von Israel, waut hee bejnodicht haft. Hee sajcht, wie wellen een kjlien bät oppaussen, wua wie hia nenkjikjen doonen, wäajen daut kaun sikj soo hieren aus Gott haft an to Sied jesat un an nich mea bejnodjen deit. Un daut es nich soo. Waut hee hia sajen deit es, aul dee, waut aun am jleewen, sent dee Utjewälde, sonda waut nich von am jleewen, aun am jleewen, dan daut sent dee, waut doa to Sied jesat woaren. Du kaust nich em Himmel nenkomen, wan du nich aun Jesus jleewen deist. Daut es, waut hee hia prooft to sajen. Wie sent doa mank jetalt, nenjeproppt, wua wie lota een kjlien bät mea von räden, daut wie kjennen deelnämen doaraun, oba hee haft Israel nich to Sied jesat. Denkj junt daut noch, aus Jesus en Johanes, daut ieeschte Kapitel, rät hee von, hee kjeem no de Sienje, un de Sienje kjanden am nich, ooda dee wullen am nich. Daut es mea von waut hee hia räden deit. Hee es fa de Sienje jekomen, daut wieren de Israeliten opp veieescht, entwäda vesproaken worden, oba daut wia nich vesproaken worden derch äare Woakjen, äare Jesazen, ooda aul soone Dinja. Daut wia von Abraham, wia daut wäajen sien Gloowen, wäajen Isaak, wäajen Gloowen, wäajen Jakob, wäajen Gloowen, gaunz bat Moses ieescht ut Ägipten rutkjeem, en de Boaj, dan jeef Gott an de 10 Jeboten. Oba aul de Vespräakjungen kjeemen aul ver daut, derch dän Gloowen aun Gott. Wie sent, soo aus hee sajen deit, derch Jnod sie wie jerat, nich derch Woakjen. Un daut es onmäajlich fa ons, dise beid to vemenjen. Wie kjennen nich sajen, een jewessa Poat es Jesaz un een aundra Poat es Jnod, un dan daut toop schaufen, daut wie kjennen no Gott komen. Daut es nich mäajlich, dit to vemenjen. Daut es derch Gloowen un Gloowen auleen, daut wie kjennen no Gott komen. Un daut es Gloowen aun sienen Sän, Jesus Christus, waut fa ons jestorwen es aun dän Kjriez. Nich, daut wie kjennen sajen, jo, wie jleewen aun Jesus, wie jleewen, hee es fa ons jestorwen, oba nu mott wie doano. Du motst dan nuscht om seelich woaren. Du kaust dan goode Woakjen doonen, om fa Gott deenen, ooda am deenen, oba fa dän Gloowen es daut nuscht, waut du kaust mank menjen, aus daut derch Jnod un Jnod auleen. Un dise Israeliten, dee hauden dit een bät vejäten, wiels see proowden nu derch äare Jesazen, nu hauden see äare 10 Jeboten un doavon noch eemol wada een Deel Jesazen un Räajlen jemoakt un doavon noch mea, dee hauden aul bloos grulich sea väl Dinja, waut see aules musten see nokomen. See dochten soo, wan see dit nokomen, dan wudden see kjennen Gott jefaulen doamet. Un see hauden dit vetuscht met Jnod, waut ver daut Jesaz komen deed. Un dit waut Paulus hia sajen deed von David, daut hee daut, waut hee doa sajen deed, waut ut Psalm 69 nämen deed. Dis Psalm es jlikj daut gaunz mieeschte jebrukt en daut Niee Tastament. Wan see trigj gonen un wellen räden von de Messias, daut Jesus dee wia, sea foaken, Psalm 69 es vebungen met daut Niee Tastament. Doa sent eenje, mau sent doa soo, waut jleewen, daut Oole Tastament, ekj hab daut sied saten, daut haft nuscht mea met ons to doonen, wiels wie sent Niee Tastament Christen. Un wie brucken bloos ons doa ankjemmren. Un doch de Oole un Niee Tastament, dee sent soo vebungen, dee kaust du really goanich en een stalen, wäajen, wan du nu daut Oole Tastament loos deist, sea väl von daut Niee moakt dan goanich Senn, wäajen dan hast du nuscht toom trigjgonen no kjikjen, wäajen fa daut räden deit. Dan kjenn wie nich trigjgonen no Elia, ooda no Moses, ooda no Abraham, ooda Isaak, ooda Jakob, ooda aul dee Dinja, waut doamet vebungen sent. Wan dee doa wajchjenomen woaren, dan meent daut Niee Tastament werkjlich nuscht nich. Wie haben daut nuscht nich aun sikj faust to hoolen. Soo, daut es wichtich, daut wie daut nich dän Wajch nu kjikjen doonen, oba werkjlich, daut Niee Tastament lieet ons von Jnod. Daut Oole Tastament lieet ons een Deel von Gott un wäa hee es un sien Plon fa Menschen. Daut Niee Tastament lieet ons von Jnod, oba dee motten toop schaufen. Un krakjt soo aus wie en daut eent von de väaje Kapitlen äwagonen deeden, dis Kjennich en Ägipten, dän siene Uagen wieren too. Un jiedet Mol, wan Gott doa een Wunda deed, vehoat sien Hoat. Un daut wia nich, daut Gott säd: "Ekj woa dän sien Hoat hoat moaken, wäajen ekj well dän sien Hoat hoat moaken." Hee säd, jiedet Mol, wan Gott een Wunda deed, wort dän Kjennich sien Hoat hoada, wiels hee wull jieren en Kontroll sennen, hee wull jieren Gott sennen. Jiedet Mol, wan Gott bewiesen deed, daut hee wia, wort sien Hoat hoada jäajen Gott. Un Gott wist, et wudd passieren, oba hee säd nich: "Ekj woa dien Hoat hoat moaken un dien Wäakj un dien Hoat un dien Wäakj." Hee säd: "Wan du aun mie jleewen deist, dan best du unja Jnod. Wan du nich deist." Woo foaken läs wie nich von en de ieeschte vea Bieekja em Nieen Tastament, von Evangeliumsbieekja? Wan Jesus no de Farisäa jinkj, ooda Schreftjelieede, dee musten sikj fuaz oajren ooda beesren äwa Jesus, wan hee wull komen vedreien, waut see bat doa jedonen hauden. Et wull daut Hesse Kopp dreien. Un et moakjt daut, wäajen nu wudden see äare Kontroll velieren. Äa Hoat wort soo hoat jäajen Jesus, daut see aula toop schrieejen: "Kjriezich am, kjriezich am." Daut es von waut hee räden deit, de Hoat, daut woat nich, daut Gott daut aunschrieen deit un sajcht: "Nu woa ekj dien Hoat hoat moaken." Oba wäajen eena nich Jesus aunnämen deit aus ons perseenlicha Heilaunt, woat am sien Hoat foaken sea väl hoada aus waut wie veleicht wudden jleichen to sajen. Ea wie bekjieet wieren, ekj well bloos sajen fa mie selfst. Ekj haud een Maun, met wäm ekj toop schaufen deed. Ekj hilt mie sea faust aun waut mie jelieet wort, ooda weens jleew waut mie jelieet wort. Un ekj wull doa sennen bie to bliewen. Ekj kjeem daut lang nich no. Nich mol von waut ekj selfst haud kunt no sajen fa mie. Oba ekj jleewd doaraun. Un wan jana dan kjeem sajen: "Jesus haft die jerat, daut es bloos derch Gloowen", dan must ekj mie aunfangen to narken äwa dän. Mien Hoat wort hoat jäajen dee Persoon, wäajen hee kjeem mie eenen aundren Wajch sennen to wiesen, aus waut ekj von verhäa jehieet haud ooda jelieet haud. Daut es von waut hee hia met räden deit. De Israeliten äa Hoat wort hoada jäajen Gott, un besonda noch dolla nu, wiels de Juden, ooda de Nich-Juden, de Velkja, von Jesus kjeemen no an räden, daut deed an sea jäajen aun. Aulemol, see hauden Uagen, waut see nich seenen kunnen, Uaren, waut see nich hieren kunnen. See kunnen dit bloos nich bejriepen, äa Hoat, daut wort hoat. Wie woaren wieda gonen nu opp de 11. Varsch. Sajcht hee: "Ekj saj dan von Israel: See staden sikj nich soo väl, daut see folden. Deeden see? Gaunz un goa nich. Doaderch daut see follen, es de Velkja daut Evangelium jeprädicht worden, daut saul Israel aufjenstich moaken." Dit wia de Uasoak, wuarom daut no de Velkja jebrocht wort, soo aus mie un die. Soo daut dee, ieescht wieren de Israeliten, see wieren dee Gott utjewältet Volkj un sest kjeena kunn deelnämen aun waut see doa hauden. Un see wieren stolt doamet un see deeden aunfangen, Gott to Sied to saten un bloos sikj selfst proowen met däm, waut see hauden un waut see kunnen. Un see vegoten Gott doabie. Doawäajen wort dit nu no de Velkja jebrocht un worden de Israeliten aufjenstich doawäajen. Un daut passieet vondoag dän Dach noch. Wan see jleewen, see sent auleen dee, waut dän rajchten Gott haben. Wan de Welt doaderch rikj wort, daut Israel foll, un äa Fälen de Velkja to goot kjemt, woo väl jrata woat dan äa Jewenst sennen, wan see aula komen woaren? Hia froacht hee de Velkja daut. Wan wie Velkja rikj woaren deeden, derch daut waut passieren deed, wiels see em Aunfank daut nich aunnämen deeden, daut wie daut nu kjrieen, un daut an toom Faulen brinjen deed, woo väl rikja woaren see sennen doano, daut wan see woaren trigjkomen. Nu sajcht hee hia, ekj räd to junt Velkja, dit sajcht hee perseenlich, daut es to mie un die. Hee sajcht, ekj räd to junt Velkja, wiels ekj de Velkja äa Apostel sie, hool ekj mien Aumt huach. Daut ekj irjentwoo mien eejnet Volkj reizen kunn un junt eenjen, un soo eenjen von an uk raden kunn. Wan daut de Vesöhnunk fa de Welt meent, aus Gott am to Sied sad, waut woat daut dan sest sennen, aus von Doot toom Läwen komen, wan Gott am aunnämen woat? Wan daut meent, daut de Welt doa een Jewenst bie haud, daut et ons vesöhnen kunn, derch daut, hee sajcht, waut sest, waut daut meent, daut see, wan see daut aunnämen woaren, daut see woaren von Doot toom Läwen komen. Hee sajcht, hee well sien eejnet Volkj reizen. Daut meent een bät soo, opp Enjlisch wudd wie sajen enticing, like, en daut aunjankren, en daut aufjenstich moaken doavon, en daut aunjankren, waut de Velkja nu dan kjrieen kunnen, waut dee kunnen bie Gott kjrieen. Hee well han, dit saul an dan soo sea aufjenstich moaken, daut see uk woaren aunjerant komen trigj no Gott. Dit es waut de Enlodunk doa wia. De Juden, dee neemen daut nich aun. Wie hieren jrod von en Johanes Kapitel 1, Varsch 11, sajcht Jesus, hee sajcht et selfst, daut hee kjeem no de Sienje un de Sienje neemen am nich aun. Soo Gott sien Plon wia fa de Israeliten. Hee wia fa ons aula, oba hee wull besonda de Israel, Israel, daut wia sien Volkj. Oba see neemen daut nich aun. Un dan kjeem daut no de Velkja. Un daut hee sajcht, daut waut an vesproaken es jeworden verhäa, wan Jesus ieescht trigjkjemt, äa Jewenst, dee waut am woaren aunnämen, daut woat groot sennen. Wan hee sajcht, hee woat an niemols nich veloten. Gott helt sien Wuat. Un dit freit mie. Wan dan meent daut, dan helt hee sien Wuat to mie un die uk. Dan derw wie nich derch de Schreft läsen un sajen, jo, dit jehieet Israeliten, dit jehieet dee. Veleicht es et fa mie, well, wiels ekj nich ieescht een Poat von sien Volkj wia, veleicht es et dan aundasch fa mie, oba Gott helt sien Wuat un waut hee sajcht es woa un doa kjenn wie ons gaunz opp vetruen. Waut meent daut, daut see woaren dan von Doot toom Läwen komen? See, daut es nich too lot. Fa kjeene Persoon es daut too lot. Wie kjennen veleicht een sea hoadet Hoat haben. Un veleicht sent wie uk väl derchjegonen en ons Läwen, daut ons Hoat es doaderch hoat jeworden. Veleicht sent väl Dinja en ons Läwen aunjegonen, waut doa veleicht sent schwoa to bejriepen, sajen, woo jeit daut, daut dise Persoon kaun soo väl Jlekj haben doabie un ekj proow Gott to jefaulen to läwen un fa mie jeit et soo schlemm. Gott es tru to sien Wuat. Hee sajcht en Galata 6, waut du seien deist, woascht du arnten. Un eenjemol gonen wie Dinja derch, wiels waut wie verhäa jeseit haben, oba weetst du, waut mie väl Moot brinjt, daut, waut du vondoag seien deist, woat lota uk oppkomen. Soo, du kaust eene sea goode Arnt kjrieen, waut oppkomen. Oba nu veleicht es noch de Tiet, wua du dien oolet veleicht motst nämen. Krakjt soo goot aus Gott de Juden, waut nich aun am jleewen deeden, bloos wiels see jüdischet Volkj jenant wieren, bloos wiels see Israel wieren, waut nich aun am jleewen worden, bleewen nich veschoont. Krakjt soo goot es daut fa ons aus Volkj uk, dee waut aun Jesus jleewen un am aunnämen, sent jerat, un dee waut nich doonen, dee woaren veloaren gonen. Hee moakt nich een Unjascheet tweschen Juden ooda Jrieechen ooda Velkja ooda Israel. Dee jleewen, derch Jnod woa wie jerat. Daut es nuscht, waut wie doabie kjennen doonen. Hee jeft ons hia een bät eene Woarnunk. Wan wie wieda läsen, dan de 16. Varsch. Hee sajcht, wan daut ieeschte Stekj Deajch heilich es, es de gaunze Klompen heilich. Un wan de Wortel heilich es, sent de Asta uk heilich. Oba wan de Asta Oba wan von de Asta eenje aufjebroaken worden, un du vom willen Olivenboom mank jane nenjeproppt woascht, daut du met am toop een Poat aun de rikje Wortlen Olivenboom hast, denkj nich, daut du hecha steist aus de aundre Asta. Sie nich stolt, oba denkj doaraun, du helst nich de Wortel opp, de Wortel drajcht die. Du woascht dan sajen, doa worden Asta rutjebroaken, daut ekj doa kunn nenjeproppt woaren. Gaunz rajcht, dee worden aufjebroaken, wiels see nich jleewden. Un du steist bloos derch dienen Gloowen. Doawäajen sie nich stolt, fercht die leewa. Wan Gott de Asta nich veschoont, dee von Natua jewossen wieren, dan woat hee die uk nich veschoonen. Dan see nu mol, woo leeftolich uk, woo iernst Gott es. Iernst to dee, dee jefollen sent, oba to die es hee leeftolich, wan du bie am blifst. Wan oba nich, woascht du uk rutjebroaken woaren. Un jane uk. Wan dee nich äaren Ongloowen bliewen, woaren see trigj nenjeproppt woaren. Gott kaun dee wada trigj nenproppen. Wan du von een willen Olivenboom aufjebroaken un jäajen daut Natuajesaz best aun een tomen Olivenboom nenjeproppt worden, woo väl mea sellen dan nich dise tome Asta trigj en äaren ieejnen Olivenboom nenjeproppt woaren? Dit Wuat nenjeproppt meent, opp Enjelsch saj wie grafted in. Paulus brukt dit hia soo, hee brukt hia twee Bilda. Ieescht sajcht hee dän Deech. Wan de ieeschte Klompen Deech heilich es, dan es daut gaunz heilich. Wan du mol hast selfst Deech jemoakt ooda jekjikjt, woo de Deech jemoakt woaren, dee fangen aun met Mäl un Häw un opp eemol fangt daut aun jescheit to wausen. Wan doa eemol Häw mank es, daut jeit nich, daut eena een Poat kaun to Sied saten un sajen, dit haft nich Häw, daut woa wie dan nich backen. Ooda soo, daut, wan et een Poat daut haft, dan haft daut gaunz bie, nich? Hee sajcht, de israelitische Grupp, daut wia eene heilje Grupp fa am, dee wieren to Sied jesat fa am. Un dan aula dän Rajcht doabie, oba hee sajcht, wäajen Ongloowen wort an to Sied jesat. Nich wiels Gott an wull hoat moaken, oba wäajen Ongloowen. Un dan sajcht hee dän Boom, een Olivenboom, wan du, see wieren een Poat von dis Boom, von dis Staum, von Jesus, von dise Wortel, waut de Krauft brinjt. Oba wäajen äa Ongloowen worden de Asta aufjebroaken ooda aufjesoacht un to Sied jesat. Nu, wan de Wortel heilich es, dan es daut, waut doa en dän enjeplakt es, uk heilich. Soo, waut doa dan passieren deit, ekj hab eene Sesta, see koften sikj waut Aupelbeem. Un een Boom drajcht soo vea, fief veschiedne Sort Aupel. Dit es bie mie nich, ekj weet nich, mien Vestaunt bejript nich, woo daut mäajlich es. Han see von een Boom, dan see een Aust aufschnieden, dan toom dän nenproppen, dan see de Schol een bät aufschnieden, een bät äwaschrooten, dan see daut een Aust nenn, dan met Plastik ooda soo waut bewekjlen, soo daut daut fein dicht es. Un dan fangt dee Aust aun to wausen ut dän Boom, wua see dän han nenjeschnäden un nenjeproppt. Un dan brinjt dee Frucht. Un dis een Boom, waut see doa han, dee haft fief veschiedne Sorten, ekj jleew, et sent fief. Veleicht vea ooda fief, aulmol mearere Sorten. Wie wieren doa to Joa, aus de Aupel aula fein groot wieren. Un jieda Aust haft eene veschiedne Sort Aupel. Un dee wausen aula aun dän Aust, dee es krakjt soo stoakj, aus wan dee werkjlich von dän Boom, wua see selfst sent rutjekomen. Un waut hee hia sajcht, daut meent, dee es, wie sent en dän Wajch, sent ekj un du en Jesus nenjeproppt. Wie wieren nich von dän ieeschten Boom. Wie jehieeden nich von de Poat Israel. Wie wieren nich een Jud. Wie hauden nich een Poat doaraun. Oba hee sajcht, wiels ons, wäajen jane Ongloowen worden dee Asta doa rutjenomen, un wäajen ons Gloowen woa wie doa nenjeproppt, soo haft hee doa nenjeschnäden, ons doa nenn, soo daut wie krakjt soo stoakj sent, daut wie von dee Wortel aul dee Noarunk kjrieen, waut ons fält, daut wie kjennen goode Frucht droagen. Wan et uk veschieden luten deit, veleicht de Frucht, waut wie droagen doonen. Oba wiels dän Gloowen haft ons doa nenjeproppt, nu kjenn wie uk Frucht brinjen. Un dise Aupel, ekj deed von de West een bät schmakjen, daut sent bloos, mau ekj saj, scheene Aupel. Un mien Vestaunt wudd sajen, wan du dän Aust, dan es de Boom, dee brinjt de Frucht, waut dee brinjt, nich de Aust apoat. Oba daut es interessaunt, daut jieda Aust, waut daut fresch nenjedonen, blift bie de Frucht brinjen, fa waut dee jemoakt woat. Soo, Gott haft die jemoakt, fa eene besondre Frucht to droagen. Veleicht weetst du noch nich, waut daut es. Veleicht kjemst du von soon Boom, wua du nich hast goode Frucht jeseenen, daut du weetst, waut daut krakjt saul sennen. Oba du hast en die de Frucht, waut Gott well haben, waut doa saul rutkomen derch sienen Heiljen Jeist, siene Krauft. Un nu daut du nenjeproppt best, kaust du aunfangen, de Frucht to droagen, un daut brukt nich mea Ständ doatoo. Daut deit dan met de Krauft von de Wartel von de Boom, dan kjemt daut, waut de Aust, kjemt de Frucht rut. Daut es eene besondre Lia, waut hee ons hia lieren deit, wäajen du best nich stoakja, ooda bäta, ooda hecha, aus de Aust, waut doa em ieeschten Plauz bennen wia. Du best bloos nenjenomen worden, soo wie haben nuscht nich toom puchten, daut wie goot sent ooda bäta ooda irjentwaut. Wie sent nich bäta aus Israeliten, wie sent nich hecha, wie sent nich, haben nich mea bie ons aus waut see haben. Oba wie sent nenjeproppt un wie sent met an jlikj, wie brinjen Frucht. Dee lat veleicht aundasch aus waut see doonen, es veleicht een aundra, haft veleicht een aundra Schmack. Un doch haft Paulus dit Bilt hia haft aunjeseenen fa goot, daut wie dit lieren deeden, daut dit es waut et luden deit. Un dis Boom, waut miene Sesta haud, daut es een schmocka, jesunda Boom. Un de eene Aust besondasch, dee droag sea väl Frucht. Dee musten met een Baunt ooda Strank dän stiepren, soo daut dee nich wudd too väl haben un sikj selfst aufbräakjen. Oba de Punkt es doavon, de Hauptsach doavon es, nich daut dee bloos em Läwen bleef, de Aust, oba dee droag sea väl Frucht. Un daut es waut wie Jeläajenheit haben, fa Gott to doonen, wan wie am jehuarsom sent. Un dan wieda gonen, Varsch 25, sajcht hee: Breeda, ekj well nich, daut jie om disen Jeheemnis nich omweeten, daut jie nich noch stolt woaren. Israel es toom Deel met Blintheit jeschloagen, oba mau soo lang bat, hia es een wichtja Punkt. See sent soo lang met Blintheit jeschloagen, bat de Velkja en de volle Zol nenjegonen sent. Un dan woat gaunz Israel seelich woaren, soo aus jeschräwen steit. Hia steit daut wada jeschräwen. Hia haft, dit es aul em Oolen Tastament, un Paulus halpt ons hia nu denkjen, daut Israel seelich woaren, daut dee woaren seelich woaren, daut gaunze Israel. En Jesaja 59, Varsch 20 un 21 haft hee dit jeschräwen aul. Lang verut. Hia, Paulus deit ons denkjen halpen. Wan de volle Zol von de Velkja nenjenomen woaren, woat Israel seelich woaren. Ekj kaun et nich bejriepen, krakjt woo hee dit hia meent daut. Oba ekj näm aun, daut es Woarheit, wan et kjemt ut Gott sien Wuat. Dee sajcht, von Zion woat dee komen, dee an raden woat. Hee woat Jakob siene Gottloosichkjeit aun Sied schaufen. Un dit es mien Tastament met an, wan ekj met äare Sinden oppriemen woa. Von Evangelium ut, hia sajcht Paulus wada, von Evangelium ut jeseenen sent see Fiend om junthaulwen. Soo wie wie kjennen soo nankjikjen, sajcht hee, daut wäajen daut Evangeliums haulwen sent see nu Fiend jeworden. Oba von de Wol ut jeseenen, wiels see ieescht utjewält wieren bie Gott, sent see beleeft om äare Vodasch haulwen. Nich om äa Jesaz haulwen ooda Woakjen, om äa Voda haulwen. Wiels waut Gott jejäft un beroopen haft, dise Varsch es bie mie wichtich, Varsch 29, wiels waut Gott jejäft un beroopen haft, jeit nich trigj to nämen. Waut Gott vesproaken haft, waut hee jesajcht haft, jeit nich trigj to nämen. Wan hee sajcht, ekj woa die de Seelichkjeit jäwen derch dän Gloowen aun mienen Sän Jesus Christus, hee kaun daut nich trigjnämen. Dit es fa mie een sea wichtja Varsch. Jrod soo aus jie Gott to eene Tiet onjehuarsom wieren un nu oba sent Bejnodichte jeworden, wiels Israel onjehuarsom es, jrod soo sent see nu uk onjehuarsom, daut see derch de Jnod, dee junt bewäsen wort, uk kjennen Bejnodichte woaren. Gott haft aule aus Onjleewende jestampelt, daut hee aulem Metleet bewiesen kunn. Hee haud met Rajcht sien utjewäldet Volkj, muak hee soo daut daut derch dän Gloowen, Gloowen auleen kunn komen, soo daut eena doa kjeen mank jetalt worden, daut hee rein aula kaun disen Metleet bewiesen. Väle Bibelforscha, waut dit Poat hia jestudieet haben, dee jleewen, hee rät hia soo von, wan de Entrikjunk ieescht woat komen, ooda de Rapture. Wan ieescht aul dee, waut doa nu jerat sent, sent rutjenomen worden, wan hee sajcht en de Varsch, wan de volle Solasch woat nenjenomen sennen, dan woat Israel jerat woaren. Abraham, Isaak, Jakob un gaunz bat Moses wort an vesproaken, daut see wieren Gott sien utjewäldet Volkj. Gott wudd väl, soo väl Nokomen moaken, daut nich mea jinkj to talen. Soo väl aus de Saunt aum Mäa. Daut Jesaz kjeem bloos nenn, aus Moses ut Ägipten rut wia met aul de Israeliten toop. De Vespräakjunk, dee wia ieescht jekomen. Un ekj kaun et nich sajen, daut ekj daut aula krakjt faust ha en mien ieejnet Denkjen hia, woo daut krakjt woat passieren. Ekj weet daut nich, un doavon, mie freit daut, daut wie emma wada fresch kjennen Gott sien Wuat nengonen, wäajen spält sikj soo, wan eena daut ieescht eemol haft äwastudieet, un näakjstet Mol dan brinjt hee noch mea Dinja rut, wua eena dan kaun mea Kloaheit kjrieen doarut, oba soo aus ekj daut hia hieren deed. Wanea woat dise Rapture passieren, ooda de Entrikjunk, wie weeten goanich. Doa sent väle, waut doajäajen äwastrieden doonen, waut doa komen ver de Triebsaltiet, no de Triebsaltiet, no de Triebsaltiet. Wie weeten nich. Oba nu dit hia nu, un soo aus ekj daut jestudieet ha, waut bie mie mea Evidence veleicht fa es, waut ekj veleicht mea ha fa jefungen, es daut daut ver de Triebsaltiet komen deit. Oba doa sent väle, waut äwastrieden doonen, un doa well ekj nich mea nengonen, wäajen doa sent väle veschiedne Wäaj, doa no to kjikjen, doa no, woo eena daut studieren deit. Oba een Dinkj es doa kloa, daut woat komen, un wan dee volle Solasch nenjenomen es, sajcht, dan woat daut gaunze Israel uk jerat sennen, ooda jerat woaren. Un hee sajcht hia to ons, hee sajcht hia, hee well han, daut dise reemische jleewje Menschen, waut disen Breef wudden läsen, hee sajcht, dit es een Jeheemnis. Oba sajcht hee, ekj well han, jie sellen dit vestonen kjennen. Jie sellen nich en Onkloaren bliewen. Un dit es een Dinkj, waut ekj jlikj doo von Gott sien Wuat. Foaken ha wie veleicht Dinja, waut wie veleicht nich gaunz bejriepen kjennen. Veleicht sent doa Dinja bie, wua wie denkjen, daut moakt nich Senn fa mie. Oba de Bibel deit sikj sea foaken, wan wie bloos een bät wieda biem Läsen bliewen, deit sikj selfst kloa moaken, waut hee meent doamet. Auljemein. Hee sajcht, ekj well han, daut dit Jeheemnis, daut see nich sellen omweeten. Daut see daut kunnen weeten. Hee sajcht, un hee haft eene Uasoak doawäajen. Jie sellen dit weeten, soo daut jie nich woaren stolt woaren met waut jie selfst han. Daut jie dit kjennen vestonen, daut Gott daut haft jedonen, toom Israel uk trakjen. Nich daut wie sent äwa an, oba daut hee dän Evangelium no de Velkja jebrukt haft, daut de Israeliten sullen aunkomen. Hee sajcht, oba bloos soo lang, bat de volle Solasch nenjegonen es. Wanea dit passieren deit, eena weet nuscht nich von. Väle Menschen proowen sikj daut uttoräakjnen un sajen, oh, de Welt kjemt toom Enj om disen Joa, disen Moonat, disen Dach, waut emma. Un daut es dan never nich wada rajcht jewast. Doa sent noch väle, waut daut han proowt to sajen. Un Jesus selfst sajcht, daut es goanich fa ons to weeten. Un mie es daut uk goot, dän Wajch, wiels ekj weet nich, wua eena läwen wudd, wan eena daut weeten deed. Wua eena sikj dan bloos gonen en eene Akj wudd vestäakjen. Ooda wua eena dan gonen schwind daut Evangelium vespreeden un eena weet nich, waut aules wudd passieren. Oba een Dinkj weet wie, daut onse Tiet es hia goanich lang. Aus wie woaren hia aufstoawen, ea daut komen deit, ooda aus wie woaren läwen, bat daut ieescht passieren deit. Daut weet wie nich. Väaje Mondach hauden see bie de Tilsonburgsche Kjoakj bie Beacon een Bejrafnis von, ekj jleew, see wia 45 Joa oolt jeworden. Noch eene junge Fru. Un en äare Tiet hia wia aula. Un nich een von ons weet, woo lang onse Tiet hia woat sennen, aus wie woaren krank woaren un stoawen, ooda aus wie opp eemol woaren een Accident haben, ooda waut emma passieren kaun. Wie weeten nuscht von. Oba doa kjemt ne Tiet, wua daut hia aula toop woat utrannen. Un daut es nich fa ons to weeten, oba wan daut ieescht deit, wan de volle Sol nenjenomen es worden, hee sajcht, dan woat gaunz Israel seelich woaren. Soo aus jeschräwen steit en Jesaja 59. En de 29. Varsch, doa noch eemol, dee sajcht: Wiels waut Gott jejäft un beroopen haft, daut jeit nich trigj to nämen. Mie freit dit, wan et es nich, daut Gott sajcht: West du dit? West du dit? Oh, veleicht noch nich. Hia, west dit? Lot veleicht schmock, nich? Dan schwoa wada trigj nämen. Hee deit nich soo met eenem spälen. Hee sajcht, waut hee beroopen haft, waut hee jejäft haft, daut es opp eewich, daut es emma, un daut kaun hee nich trigj nämen. Wiels daut es, waut hee vesproaken haft. Toom Enj von dit Kapitel sajcht hee, von dree, dit es waut Paulus hia nu sajcht, daut de 33. Varsch sajcht hee: O, woo rikj es doch ons Gott aun beides, Weisheit uk Erkjantnis. Woo onmäajlich es daut doch, siene Jerechten to bejriepen un siene Wäaj to vestonen. Wiels wäa haft jewist, waut Gott em Senn haud, ooda wäa wia sien Rotjäwa? Ooda wäa haft am ieescht waut jejäft, daut am daut kunn trigjjetolt woaren? Aules, waut doa es, kjemt von am un es derch am un es fa am. Hee saul en aule Eewichkjeit doafäa jeieet woaren. Amen. Dit es een bät soo de 9., 10. un 11. Kapitel rät hee von de Israeliten un de Nich-Juden, de Velkja. Un hia soo aum Enj sajcht hee, dit es bloos, wäa kaun dit vestonen? Gott haft dit, wäa kaun dän siene Weisheit ooda Erkjantnis? Hee sajcht, daut es onmäajlich, daut wie daut kjennen aula faust bejriepen. Un daut es uk okay. Wie derwen nich sajen, wie haben daut rein aula gaunz faust, oba wie kjennen sajen, woo wundaboa es Gott siene Jnod. Hee sajcht, woo rikj es hee doch en beides, Weisheit un Erkjantnis. Un woo onmäajlich es et doch, siene Jerechten to bejriepen un siene Wäaj to vestonen. Dan froacht hee aun siene Froag, sajcht, wäa haft jewist, waut Gott em Senn haud? Un hia soo rät hee een bät von, uk aus Hiob, aus hee opp een Enj von daut Buak Hiob met Gott räden deed, säd hee, wua wieescht du, aus ekj dän Grunt lajen deed fa de Welt? Wua wieescht du, aus ekj daut Wota toop saumlen deed en de Mäa? Wua wieescht du, ooda wua best du, wan de wille Ree een kjlienet haft em Woolt? Sitst du doa, wan dit passieet, ooda jant, hee froacht dan met waut Froagen, wua wie bloos motten sajen, ekj weet nich, ekj weet et nich. Wan wie bie doa komen, dan wie kjennen sajen, daut Gott haft aules aunjefieet. Wan wie daut nich gaunz bejriepen kjennen, oba sajen, dis Gott, woo mäajlich sea weis es hee, daut hee dit rein aula haft kunt soo utfieren, daut et soo perfekt aula schaufen deed. Nich een von ons woat daut kjennen nodoonen. Ooda woo sien Jerechten es, ooda woo siene Wäaj sent. Daut es bloos eefach nich to vestonen. Buta dit, hee haft mie en die Jnod jewäsen, hee sajcht, komm. Hee sajcht, wäa emma doa well, saul komen. Hee haft jiedrem een von ons Frucht aun ons jejäft, waut wie droagen sellen un kjennen fa am, wan wie nenjeproppt sent en sien rajchten Staum, daut hee ons de Krauft jäwen deit. Ut ons selfst auleen es et onmäajlich to doonen. Hee sajcht, aules, waut doa es, kjemt von am un es derch am un et es uk fa am. Dit es werkjlich, waut de Hauptsach es von ons Läwen hia opp de Ieed. Daut wie Gott aunseenen aus Gott, daut wie am aunnämen aus Gott, daut wie Jesus Christus aun am jleewen, waut hee jedonen haft fa ons aum Kjriez. Un dan sajcht hee, du kaust nenn, wiels du hast dit aunjenomen, waut ekj fa die deed. Dis Laum, waut jeopfat wort fa jiedrem een von ons, daut Bloot, waut hee vegoten haud fa mie un die. Woo es dit mäajlich? Dit es, waut hee meent, dit es schwoa to bejriepen, woo daut, waut Jesus aun dän Kjriez deed fa mie un die, daut daut jenuach es, daut wie derch daut em Himmel nenn kjennen. Oba hee sajcht, hee wia de perfect Laum. Hee haud kjeene Fäla aun sikj. Un am wort jeopfat, soo daut ekj un du, waut voll Fäla sent, kjennen soo aunjeseenen woaren, aus wan wie fälaloos sent. Un wie kjennen Frucht droagen. Dit es een wundaboaret Jeheemnis, waut wie veleicht kjeenmol woaren vestonen kjennen. gaunz, bat wie bie am sent. Oba wan wie sajen, mie es daut uk goot. Ekj woa fa Gott läwen soo goot aus hee mie Krauft haft jejäft. Nich soo goot aus ekj kaun, wiels ekj kaun nich soo goot. Daut ekj well foaken em Stich komen, daut ekj nich kaun, waut ekj wudd wellen. Oba wan ekj saj, Gott, hia sie ekj, doo du, waut du west met mie, dan opp eemol fangt de Frucht aun rut to komen, waut eena selfst nich mea haft jewist. Un dan kaun eena sajen, pries dän Harn, wiels daut hab ekj nich jedonen, daut haft hee jedonen. En mie un derch mie. De näakjste Kapitel, daut es wada, daut hee doa räden von waut de Oabeit es von dän Heiljen Jeist, waut daut aula utschaufen deit en ons Läwen un woo daut en de Kjoakj schaufen saul. Un daut freit mie aul sea fa dän, oba doa woa wie nu waut Wäakj wieda sennen, wie haben em Senn een bät wajch to foaren fa een poa Wäakj. Wie woaren Donnadach tiedich zemorjes foaren, soo daut woat een poa Wäakj lota, sie wie wada trigj. Dan woa ekj wieda gonen met, dan woa wie dän 12. Kapitel. Un wan jie kjennen, en dän Tiet dän Kapitel äwaläsen, een bät studieren un dan woa wie dan seenen, waut wie ons toop kjennen ut dän 12. Kapitel lieren dan. Woa wie nu toom Schluss noch toop bäden. Voda, wie komen noch eemol ver die, wie danken die, Herr, daut wie kjennen dit en dien Wuat nenkjikjen. Un du hast uk soo väl en disen Kapitel bie, waut doa nich jeit aula rut to häwen, es dit en eene Aundacht. Daut es väl to väl bie doatoo. Oba doch, wie weeten, Herr, daut du daut hast jejäft fa ons toom läsen un studieren. Un ekj froag bloos, Herr, daut du dit wurscht brucken dan aus een Kuntje en ons Hoat, daut wie kjennen aunfangen to kjikjen, daut wie woaren een jratren Jetrakj haben no die, no dien Wuat, derch dien Wuat. Un uk, Herr, daut du ons wurscht kjennen veleicht een kloaret Bilt en ons Vestaunt jäwen, daut wie woaren kjennen seenen, waut daut meent, daut wie doa sent en dän Boom nenjeproppt. Daut wie nich von onse ieejne Krauft brucken ooda kjennen nämen, nich mol, oba daut daut aules derch die es, daut daut aules en die es un uk aules fa die es. Wurscht du ons halpen, derch dien Heiljen Jeist siene Krauft en ons, to dee Ensennunk to komen, daut wie daut seenen kjennen, daut wie ons werkjlich bloos wellich, friewellich ver die bieejen un sajen: "Jo, Herr." Un enne Städ sajen: "Ekj well," ooda "Ekj kaun," ooda "Ekj mott," daut wie ons werkjlich woaren bloos ver die kjneeen un sajen: "Hia sie ekj, Herr. Doo met mie, waut du west." Dit es mien Wensch un Jebäd fa jiedrem eenen von ons, Herr, daut wie die woaren ons gaunz hanjäwen, daut dien Himmelrikj kunn vejratat un vespreet woaren derch ons jehuarsom sennen to die. Wie danken die, Herr, fa waut du woascht doonen en ons un uk fa ons, derch Jesus sienen Nomen. Amen.